Hurian itu hatta Sude hami parhalado HKBP Tangerang Kota Pasahaton. Selamat Hari Natal tuhita saluhukna. Unang mabiar hamu. Ai barita halalas ni rohagudang do hubuan tuhamuna. Parsaulian ni sadok bangsoy. Marsoba mahamu tu debata pasangap jala puji hamuma Jahoba mared de mahita. Hudul mahita saluhukna. Hite-hite gor ini depata ama, dohot gor ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gor ni todi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga patar hanguluani, jalanunga huidahami, jalanunga huhatid dakon hami, dohot hubari taon hami tuhamu, hanguluan nasaleleng nileleng na dilabung ni amaihian, jalanong patar di hami. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata ama nami na di Banua Gijang, maroha ama doho tuhami halak pardosa na dangolon. Alani dilehon hodo anakmu nasasadai Tuhan Yesus Kristus, asa porsea hami jala dapotan hangoluan marhite sian ibana. Namangido mahami nuaing tuho, suru matodim na badiai turohanami, asa manahan hami sahat ro di ujungna di bagasan haporsiaon nasitong, jala asa martua hami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tatangihon ma patik ni debata di pesta Natal perjolo sadarion, ima na tersurat di Rom 12 ayat sada. Nunga huapoi hamu ale akadongan marhite-hite asini rohani debata. Pasahat hamu ma daging muna baen pelean na mangolu, na badia na hinalomohon ni debata, ima hadaulaton ni namarroha, ima sahatna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami mangulahon na hobartu patikmi. Amen. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale debata nami na marasiroha jalana badia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu julom, huhilala hami, rikot do asiniroham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahen na hupaserap hami diri nami sadariod di jolom. Jala huparhatopot hami, tung najojo do hami manibil siyan akadalammu na badia, songo biru-biru na lilu. Sayunang pabali hami siyan jolom alani dosa nami aidang di halomoh roham hamatean niya kapardosa, alay hamubaw ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Sesa masaluhut hageduhon nami, dohot pangalawsyon nami, marhite-hite pangulo nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasin roham di hami, marhite-hite panidangiod dohot hagogo nitod di parbadia. Asa tarapul situturo hanami majauho, asa patun, tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapo di guarmu na badiai. Amen. Tabegema baga-baga taringot tu hasesani dosa. Songonod do hatani Tuhan Yesus, Roma hamu tuau hamu akan naloja jalan nasorat, hupasonang pehamu. Buat hamu ma augakku tu hamu, guruhun hamu masian au, ay nalabbo do au jalan naserep marroha, asadapotan hasonangat to dimuna, ay labbok do augakku, jalan yang dohot nahu paporsaton, hasangapa ma di debata narigidjang.
Martangihon mah hatani debata, turpuk epistel di pesta Natal perjolo sadarion, ima natarsurat di pesalmen 140 mamukka sian ayat sada rodi ayat 14. Haleluya, puji ma Jehovah, hamu ale akka sian banua gijang, puji hamu ma ibana diakka banua gijang. Puji ibana ho ale mataniari dohot bulan. Puji ibana sude hamu ale bintang akka namar sinoddangi. Ikkon pujion nasida maguar ni Jehovah, ay madokkon ibana jadi tartopa ma nasida. Puji ma Jehovah, hamu ale akka nasiat tanoon, akka binatang niya di laut, ro di sude akka lung. Hamu ale akka dolok, dohot sude akka robean. Hamu ale hau, akka namar parbue, ro di sude hau ares. Hamu ale akka raja ni tanoon, dohot sude akka bangso. Hamu ale akka pangarajai, ro di sude akka panguhum di tanoon. Ikkon pujion nasida magoar ni Jehovah, ay sasadaguar naido natibul. Diatasi hamulian naido tanoon dohot akka langit. Ido sahatna, martua do akan natumangihon hatani debata jala naupeopsa. Amin. Tahatidakko maha porsiaw tay, songon na hinatidakko ni dongata sa porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama na suatu dosa, na tumopalangi doho tanah. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, ima na tinubun ni si Maria, nagabegabian siato di parbadia, adorang so habubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni Silatus na matitarpaja lo ibana di hau pinarsilang na tua tulotoru dung ditanom
na mulak mangulu di ari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo na suhatu dosani, disima ibana paima mulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohok na mate. Au porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohok dihasisani dosa, dohok dihatai na mandok, mulak mangulus sogot idang ni halap ng mate, doho di hangguan na surasuda. Amen. Titing manang buah-buah dihita di perminggota di Bagasatikyon. Mersogot hari Selasa tanggal 26 Desember 2023. Patu paun ni huriat tado permingguan ima pesta Natal paduahon masuk pukul 10 WIB. Laos di patu pahuriat tado padidion nabadia tuyana kota godang nasida 20 alu halak. Ima titing manang buah-buah di hita. Tapasahat ma peleatta tuado pani debata ima pelean sadaa pelean sadabe dohot pelean na paduahon. Uhuk mahita marede o Jesusi hupujiho.
Kami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Horas madihita sa luhut na. Selamat hari pesta madihita sa luhut na. Najulu hari pesta doidok. Nuaing pe hari Natal. Alaya sa sobupak kilalata hudok mamuse. Selamat hari Natal madihita sa luhut na. Matcelas roha di pesta Natal nasak kedawon. Mulai siang tanggal sia bulan Desember, mulai siang tanggal 1 Desember ni buhaan ni Natal ni Parhalado sahat tu nabudari dohot di bagasan Arion. Luar biasa do penyambutata di Kristus Yesus naung tubuh di Betlehem paluahok kita. Nasugok pe adong do lobi 1.500 halak. Gumudang do pe arianon huberek kami nakin. Marsanga matuhatta marhite harorota. Mamuji debata marhite edde. Las roha di aka artis rap dohot tita nama redde nakingan semangatnya bukan main tersongon aka permahan nadi ladang Efratai maredede mamuji-muji debata laos ido jamita di pesta natalta sadarion ima natar surat di Lukas 2 ayat 15 rodi ayat 20 songonom maridong. Jala dinalawi aka suru-suruani sian nasida dopak gijang masih padoham ma aka parmahani. Beta mahita tu Betlehem taida ma namasaon na pinapotohon ni Tuhani tuhita. Jadi hatop manasida lao tusi. Gabeju paksa si Maria dohot si Joseph dohot poso-posoi napeak di panggagatani. Asa dung di ida di baritahon nasida mabua-bua naung di hatahon tu nasida taringot tu dak danaki. Jadi sude nau begesa longang bedo siala na hinatahon ni akka parmahani tunasida. Ia si Maria dipeop dohatai sudena jala di pahusor-husor di bagasan rohana. Mulak do akka parmahani dipasangap jala di papuji-puji do debata ala ni sasude nabi nege jala nani ida nasida songon naung dihatahon tu nasida ido sahatna hurian itu hatta nahu haholongi di bagasan goan itu hatta Yesus Kristus maredede do aka suru-suruan dohot torop aka parangan parbanua gijang dipuji nasida do debata madok hasangapo ma di debata na di gijang dame ma di tanoon diaka jolma halomoani ido tema Natal di Huriatta HKBP nang di persekutuan gereja Indonesia di bagasan tahunon. Maredde huhut mamuji-muji debata.
adong saotik na tolu na sinunggulan ni turpuk jami taot tuhita. Na parjolo nunga ro de bata manopot hita hajol maon. Nunga ro de bata. Ditopok de bata do akka parmahan. Na tongon mangula ulaon na siganupari. Na tongon mangaramoti majagai akka na pinarmahan na. Dang tu istana manang dang tu situasi na tongon hohom martangiang mangalopit tangan na di bagas joro songon akka malim ro perbarita nauli ro akka suru-suruani manopot alai dada nama dok na ditadik kod debata nasida. Dada holan di bagas joro hita amanginang ditopot debata. Alai diganup ulaut ta si ganuparido. Songon panopot ni debata marhite suruani tu adarani. Tuakka parmahan na majaga dorbianabe. Kelas rendah do parmahan di halak Jahudi. Alai dipulihkan di panakok debatado jolma akka natar duru ala ni hajol maun ala ni hapugoson dohot ala ni akka hasationna di debata. Asa debata ro tu portibion dada holan tu akka natongon maringan di inganan nauli di istana manang di bagas joro alai tu sudi inganat do di topot debata di dia hita maringan tu sido hita di topot persoalanna tajaudo debata asarotusi ditiki mangula pehita diganup pangulaat tabe rodo debata ukap dorohana manopot hita dada ala ni hasangapon dada ala ni haboyotta dan ala ni hamoraotta alai holan ala ni haolootta majakon, majalo, haroro ni debata, rodo ibana. Napaduahon, diturpukon, pahatok, lakam, madapoton, maka porseai Tuhani, padoras lakam, unang margele-gele, unang marhenes-senes, unang marlalap-lalap, alai hujut hatop marikat unang paitejo unang margira sotudia songon parmahani hola di pabotohon idama peakdo di barani pinahan di panggagatani barita lasniro haduna hubuat tuhamu dungi masih padoham maaka parmahani beta hita ita idama nama sao asa masih beta-beta ado akka parmahani marnida barita nauli na pinabotohon ni debata marhite akka suru-suruani ditadikod do ulaon na si ganupari satokin dang lalap na sida mangobahi dang lalap martiga-tiga dang lalap marmahani dang dipake ulaon na si ganupari alasanna sidalianna laho madapoton Tuhani ditadikod do hamu amanginang hita na pungudison buah hita sian bagas tabenakin porsea doau saluhut naro mar minggu di bagasan sadarion mar pesta sadarion akana porsea do hita saluhutna. Amin.
Adong do siya tonga-tongata nama beta-beta asal rotu par mingguat tahun manang na di beta-beta. Ditogihon beta mak saya lisa tahu do Natal pakai mak jasmi pakai mak baju mi bulu-bulu nih saya martutukiak ko na di beta-beta beta mak naso masih pak kulingakian manang alania hame alani Natalon hupak kulingi maho beta mahita mar minggu mar pestaen di betahon no pakya mo amang na nga hugosok nyod dasim molope sonay baru alani keterbatasan alay ala panogihonon ni dongan diajak semangat nasida dang lomoro hanidongan na mga jaki holanibana dapotan ditogihod dongan na. Dang puas pakilalaan na di pasobu ya nakon na manang tutur na amatta manang inatta martutukia di jabu holanibana romar natal. Dak tabo pakilalaan na. Tung sian roha haporsiaon, roha nagomos diajak beta mama. Beta anakku, buruku, ya anakku, lau hita tu gereja marnatal. Songonido parmahani, molo tabayakon di hamian, diduduk sanggul parmahan di hadak kadang do madar. Ala ningalina, marmadar-madar do lao mamereng Jesusi. Dak persoalan pakaian bagak manangdang, rohaido. Keyakinan atas pemberitahuan Tuhan melalui malaikatnya tentang Kristus yang telah lahir ido manggo hilas ni rohana sida ditadikon ulaonna dang ala ni pabahenan natarida marhite pahean marlujung hatop nasida doras lakka nasida madapotton mamuji debata dang gabeso akka parmahani dang holan longang sabing masih beta-beta adu nasida borhat tu Betlehem marnida namasai dada holan sekedar borhat alai hatop cepat dada somargiratu dia dang marleba-leba manang marhenes-henes amanginang hitana pungudison diari Natalon tapadoras tapahatok ma lakata madapoton makaporsiai Tuhani unang marpait tejo unang margira sotudia unang songon namasa na budari dah ibana dang margira tudia ala repotnya kaulauna tuturna gelengna pitor disuruh hatop rotu garejon hatop ni tu gareja booking jo bangku ini na mabuking bangku ay so natagadi son bangkuon maka di booking gabi adong ma ngati buro ala nang dapot hudulan na ala nang ngamar peahad di si tas acara tas ni dong ape di ma di si lulu madongan semangat Natal do ini yan. Ala itu akatikin nang ro semangat tai baikon arga atta dodong atta na parjulu sahat. Taruli hudulan. Ise na humatop sahat bayi madapotat hudulan. Molo nang boy rapak. Molo langsung parmahanon beta rapak. Rapak hudul. Molo naik ke jongjong dosongon nabudari barak jongjong. Ala sodapo be alai hupatakas akan ajongjong nabudari hirawartawan nau wawancarai bohado pakilala amu amang ala sajongjok kamu namar Natalon niku las dorohanani amang justru disodo halasan justru marhite na songonodo kiadaan marulup-ulup pakilalaan tumagoddo songonon jongjong daripada longa hudulani ninda nasida
Jadi tarida semangat ni hita namar Natali akka manginang bukan maido. Dang alani paheam, dang alani hudulan, dang alani si panganon, alai tung alani Kristus naung tubuh di ngoluna. Amin. Songoni manak kita noaeng, nak piadong holam manoton TV di si, dang di ida langsung alai dang moru semangatna. Puji Tuhan ma. Manang di dia pehita, manang sahalakta pehita, manang sugut buni hita, hot mahita, mamuji debata, dang ikos say di ida dongan. Manang dang ikon say boto on ni dongan. Hot mahita, mamuji debata. Di ganup inganan, di bagas tabe, di partiga-tigaan, di haumata, di ulau tabe. Tapuji debata, ay rodo ibana tusi. Hurian itu hatta na huhaholongi di bagasan goan itu hatta Yesus Kristus. Dung di ida, di baritahon nasida mabua-bua, naung di hatahon tu nasida. Lapatan na, dang di luar kesadaran nasida ro tumopot poso-posoi. Manang sian sura-surani roha, alai sian parjupangan doho debata marhite suru-suruanido. Nasida ro majupakon poso-poso na tubui. Dan kebetulan, alai marhite buah-buah, direspon, dihaporsiai, beta lau nasida dibereng ma poso-posoi. Sude na ubegesa longang bedo. Siala hinatahon ni akka parmahani tu nasida. Alay ang ko parmahani dang longang be. Dang ngangang be. Dang sesongon na heran. Da. Ala nunga adong buah-buah jala di parhatutu. Alay akka na ubegesa longang be. Marnida, mamereng, parmahan, na marulupulup mamaritahon barita na ulii. Alay anggo si Maria, di peop jala di pahusor-husor do, akka hata ni debata, dohot akka padohan ni akka parmahani, puji-pujian na pinasa nasida tu Kristus na tubui, dang meledak-ledak. Alay di pahusor-husor, dia berdialog dengan dirinya sendiri di dalam dirinya. Laho pabornokon, palabokon, sude akka padohan, hata paretan di debata nabi negena huhut nazinalona. Gudang doi akka pujian, gudang doi lasniroha, dukungan. Alai tu saya dongdo, na sosiat turohana namasai. Alai ala nunga jumolo si Maria di pakulingi de bata marhite suruanna nasa hata dia pei napi na bege-begena di jalo di pahusor-husor mangalabohi patuguhon haporsionna di baga-baga dohot disakap ni de bata. Imana paduahon napatuluhon halaputi ma ulaon marbarita nauli. Mula do akka parmahani dipasangap jala dipuji-puji do debata alani sasude nabi nege jala nani ida nasida. Amanginang hita na pungudison. Aha mabuanot tan nom mulak kita sian gereja, sian ingananon, sian parpungatao, tu bangasta, tu hobarta, tu ulota, tu akatodong ale-aleta. Aha mabuanot ta. Molo akka parmahan, marulupulup na sida mulak. Marlas ni roha na sida, jala di baritahon, barita nauli nani ida nani hangoluhon nasida dangolo nasida holan nasida mameop las nirohai alai asadohot akadonganna di baritahon dang manguhom
dang didok luja au pabuah-buah ni. Dang alai di pabuah do taringot tu Kristus si palua naung tubu paluahon makokop hita sian dosa hamateane. Ganup akan aporsea taruli di haluau ni. Asa dang holan pangupulan manang hola di dirina parmahani taruli di pabua-bua do asa dohot akka donganna taruli di lasni rohai asa dohot akka pangomoani disagihon tu akka donganna kita pia kamangin nang tati rumah akka parmahanon mula kita non atik boha dang dohot akka sisolhot tanwaeng rap dohot tita tapabua ma barita nauli tapabua ma lasni rohao tapabua ma nadohot donasida di topot di bata dohot di hokop unang songon nokkea hupatorang adong ma namaraleale pajupang sahuta di begema tarbortik rotu gareja nasida marjamita padita nahya mangula di hurianai didok ma eda marminggu hitada ai padamita ta ditatana masahai marjamita alani sigok mahita lao edang boy yaw eda homa jolao bahasa dan homa jonga adok kian taruduk hata au tuna asing dawan non marminggu lauma marminggu tohodo las dorohani na ubegesa di jamita ni padita nasidahiani termasuk inat tau dungi mulak ma pajuk pang mamusedo ale-ale nai rugi hoeda dang dapo takko ay bahroa natabuan naking jamita ni paditatay beha bah rugi maho bah idua teh pabua mazoida songod dia do tabona soal na tabo rugi ho penasaran matuk pabua pe otik ma otik pe daida na daida ima nasohui ngoti ninna hido holat tabu idok aladang diboto patonakon dia do hinatabu ni jamita na bineginay tudonganna nasodohot marminggu rap dohot ibanay sotuk songoni hitan nonido naik kudok pabua barita lasni rohai ahai ima nungatubu Kristus si palua humokop hita jolma sian dosakta asataruli hanguluan saleleng nahita dohoinang moloinat tamaropani dohoinang dihokop diroi didapot tot Tuhani doho anak kokku doho amang moladong akka hobbarta tot dokta ulala anggo hita na pungudison ngamabaheni selamat Natal hita tuakka keluargatta nasorap dohot kita keluarga ini pasahaton selamat Natal 25 Desember dan menyambut tahun baru 1 Januari 2024 nganinna itu teh ngagok noeng HP munai HP kupe ngagok alani repot narak sanga dope mabuka sudi alai atik boha adok kamu amanginang namang WA dak kubalus dope maklum mahamu ate marhite na marminggon selamat Natal madihita saluhuk nate selamat Natal lamang inang da hurian itu hata nahuha holongi ganup mahita nang nasabang sope namar todong namar ale-ale namar keluarga ama tu ianakon tu naturasna mamaritahon barita lasni roha tu dongata tu keluargata
tuho barta asa doho na sida taruli di Natal Kristus si paluay. Tapuji jala tapasangap madebata. Amen. Matang yang mahita. Mauliate Tuhan taruli hami di hatam. Pasu-pasu may gabe bohal nami ngulu nami. Taruli hami di haluaon na binuammi. Diganup aka na majakon na makalatson hatutubum. Dapotan pasu-pasu. Saya patau jala parguguy mahami saluhut na. Pakeommu manogihon mabeta-beta akka dongan nami nagaledope. Asa dohot mamuzi-muzi maredde pasangap ho. Majaloho tubu di ngoluna. Asarap dohot hami nang nasidape. Taruli haluaon, taruli pasu-pasu na binuammi. Hokok mahami huriam, na met-met rodi na magodang. Tungpe hutadikok kami ulaw nami satokin, mangyahi las niroha mamuji pasangapo di ingananon sadarion. Posdoroha nami marhite huasom, saitong pasu-pasuommu akan nahuulah hami. Ramotammu daging nang tod dinami pe. Suaksongoni nang keluarga manang di dia pe maringan. Ramoti pasu-pasu nasidabe. Asa ditiki na rap hami makanguluhon. Mamuji maredde, mamuji pasangapoko. Urasi madosa nami. Hagaleon nami marhite holong mi. Nunga pola roho saor tuhami. Immanuel. Sai dohok mahami hinokokmu. Na tinopokmu. Marhitei dohonon nami mauliate gudang diho Tuhan. Diasi denggan basam. Diholongmu nasuhado duani. Ditadi kokoha sangapommu. Mangarorohami siya jorgong ni dosa asa taruli haluaon na manoktogi. Rapoko mahami di bagasan arion. Sahat rodi na mangujungi taonop pehami. Joluani lakanami asa sisisya kami ragam ni aka mara nang parsahiton. Martangia kami di bagasan goar ni anakmu Yesus Kristus. Amin. Maredde mahita, huhut papungu pelean amplop tu na hona bencana alam. Pasahatot ta peliat tai diganup inganat tabi dakpola tujulo. Maredde mahita.
Tauduti ma acarata, ada orang so masuk kita tu acara marulaun nabadia, paingot tonon nami do tu hita saluhut na amanginang, natalup dohot marulaun nabadia, ima naung makatidakon hapor siaon na. Naso makatidakon hapor siaon na, hudul ma di bangku nabe, di bereng ma songo dia rumang nina marulaun nabadiai. Unak pola pitor mula jo. Alana iko sudido hita dapotan pasu-pasu marhite sude hita manutup minggutan non. Na paduahon na sobui dohot dope marulaun nabadia ima nahona ruhut parmahanion pamicangon ni huriatta manang nadibalian ni huria dope dang dohot dope nasida alania kamanginang songonom marumang ni marulon nabadian non na parjulu annon ro ima na hudul di parkiran dungi diuduti na di gedung sekolah minggu, diuduti na di koridor, na di alaman ni samping ni gerejaon, dungi diuduti na di lantai 2, na di gijang, dungi diuduti na hudul di toruon sian pudima parjulu. Jadi na di juluon gawe parpudima non madohoti ulaun nabadiai. Waluhalak matu sabulaon adong ganon nama ngaturhon duk salpu di jalo roti i nakok matu tangkapar julu laho majalo anggur walu madison sabulatuson ala kondisi inganan olak nili mahalak dobui dison ala niak kamanginang hohom mahita mangihuton ulaun nabadiai noaeng tapuk kama maret de mahita. Dameni debata na sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ate-ate muna dohot roha muna, marhite-hite Kristus Yesus. Amen, martangiang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung, amanami na di banuagitjang. Asi roham, topok mahami na pungu dison. Adorakku pangakami anon parpadanan nabadiai, lehon ma toddi parbadia tuganup hami. Asa ditubuhon hapor seaon na mangolu di hami.
asa postitutu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus, nama kokop hami. Pargugui mahami, macuadaho diri nami, asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon hapor seaon na mangului. Saitaiti rohanami, asa lammalunguk kami tu banuagidjang. Asa say masihol hami, paimay mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akan naung pinarhamaol ni debata. Ita sakap nuaeng mangaton perpadanan na badiyay. Di bahenita tibang majumolo, manang natau hita marulaon na badiya. Asa unang hona uhum, manang ise siyan hitaon. Ay holan na uduk roha, jala na manol soli rohana, ala ni pabahenan na nasoture, jala na manopoti dosana, jala na porsea di hasesaan ni dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan na badiyay. Alay akka na dohot marulaon na badiya, unang bediolo isibolis, unang bedi dati mardosa, tung padaw hamu marohamu na siyani, tung gotapok kamu mahosom, dohot lateni roha. Alay paingot-ingot tamuma Tuhan Yesus Kristus, naung mate, jala naung mulak mangolu humokop hamu, asa tau hamu mangaton parpadanan na badiyay. Di baheni tatakasi majolo rohat tabe, jala alusi hamuma sukus-sukunon, jong-jong mahamu saluhukna. Sukun parjolo di parhatutu rohamdo halak pardosa ho sian hatutubum dohot ala ni pangalausim di patik ni debata molo di parhatutu roham dokma olo paduahon namarsak doroham ala dosami jana dipangi doroham naeng malua honuaeng siad dosam, molosongoni roham, dokma olo. Patuluhon, di parhatutu roham do, naung ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa. Ibana naung mate dohot mulak mangulu humokopho, mamorsan jala manesa dosam, molosongoni di parhatutu roham dokma olo paupaton parpudi olo doho manggotapon sian roham lateni roha dohot hosom ni roha akup nii olo doho mardenggan dohot halak na mangarsahiho jalana olo doho manesa dosa ni dongammu songon na pinangido ni roham sesaon ni debata sude dosam molo songoni roham dokma olo atong tapauduk be marohata jalata topoti masude dosata ihutok kamu matangyangon di bagasan rohamu nabe ale Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami. Ay jot hulau si hami patikmu. Tamado hona uhum muhami nuaeng dohot sogot. Molo balot sonommu tuhami hobartu pabahenan nami i. Alay ala ni godang ni asi dohot holong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung nilehom humokop hami. Alani i ubahen na hum hami mangido tuho. Asi maruham di hami. Say jalo mahami. Say sesa masude dosa nami. Jalalehon tod di parbadia tu hami.
Asa margogo hami mangalo nasa dosa dohot mangulahon na hobbar tulomo ni roham saliling di tanood do pehami. Amen. Atong hamu akka na manopoti dosa muna, jala na mauwas di asin ni roha ni debata, sa isaha matuhamu na hinaporsya muna, mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu, pos maroha muna, nung nga sesa saluhut dosa muna marhite-hite goar ni debata ama, dohot anak, dohot toddi parbadia. Amen. Ale ama nami na di banuagidjang. Say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajawmo. Say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banuagidjang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami, songop panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay hodo na punaharajaon, dohot hagugoon, rodi hasangapon, saleleng nileleng na. Amen. Maredde mahita, laos hudul mahamu saluhukna. Oh Jesus mau atong tangihok kamu matona ni Tuhan Yesus lau padirihon parpadanan nabadiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu bornginnay. Uju tarjehe ibana. Didokma mauliate. Dungi di ponggoli mai. Di parlehom ma tu akka sisianna huhut maridok. Jalo hamuma, jalapangam ma, dagik kudoi nanilehon tu hamatean humokop hamu. Bahek kamu masongoni, bahen parningota muna diau. Jaladung sunna sida mangan. Dibuat ma panginumani, didok ma mauliate, dungi didok ma tunasida. Jalo hamuma, sude hamu manginum siani. Ia panginumanon, padan nai baru maon marhite-hite mudarhu, nani usehon humokop pamu, bahen hasesaan ni dosa. Sai bahek kamu masongoni, bahen parningota muna diau. Atong nung ngaradebe sude. Ida jala dai hamuma dengan basani debata. Roma hamu.
Martangyang mahita. Puji ma Tuhan debata ale todikku. Jala nasarohakku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todikku. Jala unang tung halupahon dengan nibasana sudena. Ibana do manesa do sam sudena. Jala ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan. Jala dileho tuho denggab basa dohot asiniroha. Para siroha jala pardenggab basa do Tuhan debata. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahet tuhita na hobar tu dosata. Jala dang dibalotco tuhita na hobar tu hajahatotta. Songon asiniroha ni ama-ama tu akka anak konna do. Asini rohani Tuhan debata di akka namak kabiari ibana. Nung ngatakas di patuduhod debata holong ni rohana itu hita. Dinamate Kristus humokop hita uju pardosa dope hita. Atong dalam malua mahita nuaeng sian rimasna. Dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Di baheni sai pujion ni pamangaku, dohot rohaku, dohot nasa pabahenakku do, Tuhan debata, olak nion, rodi saleleng ni lelengna. Amen. Maret de mahita. Di ayat patuluhon jongjong mahita. Tatangyak kom mapeleata. Ale de bata ama nami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan. Dohot nasa uli basa na mauli utus. Hupasahat tami masian na nilehomitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasyak kami peleanon. Pati bulhok karajaomu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Ale Tuhan debata na toktong, naso marmula, naso marpacohotan. Hupuji mahami maho ala saut sudetahim, naung sinakapmu adorang so marojahad dope hasianganon. Dang tarabat siboli sakapmu, dang sudat tahim na badiyai di bahed dosa nami, ala ni holong ni roham na balga, naso hadodoani. Di baheni mauliate maroha nami tuho, ala naung saut sakapmu, ima parsurum di anakmu gabe si palua, jala si pangulu di hami. Asa malua hami siad dosa, hamatean, dohot sian uhum, jala macohot kami mangulahot dosa. Ope, saya si maroham di hami, togi hom mahami tu anakmu. Say bahem mahami gabe si luam tu ibana. Asa upani halu jaon na hami, ala na tinaon na berniti, dohot hangaluton humokop hami, asa ibana na puna hami, jala hami na puna ibana. Say sungguli mahuriam sa darion, asa diingot habal gaumu, dohot haroro ni anakmu, gabe jolma. Laho panguluhok kami pardosa. Say sungguli maakka parhalado di huriam, mamarita hubbarita nauli itu saluhut halak, naung patar hasangapomu, jala naung jupang dame dohot hasonangan. Sailehom mapittu naukap tu halak naso tumaddaho, dohot tu parugamo na asing, asarona sida mangului Tuhan nami Yesus Kristus. Say rajai ma saluhut panggonggomi dohot akkasuruanna, asariboto na sida naung dilehok ko raja, jala Tuhan na sumurungi, rodi saleleng nilelengna. Sailehong gogo tu akka na dibagasan pangujunan, apuli akka na marsak, jala palua akka na targogot. Say tatap jala oding akka na pinaburu-buru ni halak ala ni goarmo. Say dongani jala pasu-pasu hami sude, akka na magudang rodi danak di bagasan Tuhan Yesus, Tuhan nami. Ale ama nami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaumu, say saut na lomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalohamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasaorhon madamena, tu todim. Tajalang ma akadongata nabuy tuk dungdungota jala tadokma selamat Natal.
Ikaw